Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fosi a kba fu a yari 2024, dan Granlanti poti gi ensrefi a marki fu klari a 60 langa kilometre pasi di e tai Nickerie nanga Apura. Sonde di psa de presidenti Chandrika Persat Santokhi simboli a fasi poti a marki fu bigin nanga a proyekti disi. Presidenti Chandrika Persat Santokhi du disi nanga start a poklain di mu seti a pasi kon, èn owktu a puru a duku fu a bord di e kibri a nen fu a pasi disi. Ministri Parmanand Sewdien fu Kweki, Prani nanga Fisitori di ben de na tere fu a delegasia fu presidenti di ben go na Apura langa wrokosani gi prangronman na Washabo. Nanga nen fu kari dan wi e taki abra Markusa siri, ketisa, ureum, dati na kunstmest, nanga wan vriezer. A langa den sani disi go na ini anu fu Masra King di na tiriman fu a koöperasi, a orga fu wrokomakandra na ini Apura. Ala disi psa sonde di ben don na wi baka. Na ini wan birti kon makandra da pikin bigioso fu kondre fu den difrenti birti aksi presidenti Chandrika Persat Santokhi fu poti yesi fu arki den problema fu a distrikti Wanica nanga nen a ede presi fu Wanica Lelydorp. Dan wi e taki abra den RR Memre. A moro prenspari problema di den e tyari kon a tapu talmenti na a tori fu den merkiburu, den wan di e kweki kaw, di mu tyari a merki kon gi mi nanga yu. Sani fu den sma disi abi fu seti kon na wan tranga fanowdu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.